Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa ni 17 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Caan karlak uknak thlaruk chung ka pehsoh rih lai tiah Min Aung Hlaing nih a chim ṭhan. Ngiang-U peng PDF sakhan sac ralhrang nih an lak, minung pasarih an thah hna. Tanse peng kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi, 17 nak tlawm lo hliam an tuar. CDF Matupi ralkap pali Assam ralkap nih India tangka singkua leng he an tlaih hna. Pakistan motor puahnak in Chinese minung pakua thihnak kong ah China nih hlathlainak tuah ding in Pakistan cozah a fial timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kanpetlet peng sac ralhrang kahmi hriamngan ruangah nu pakhat nunnak a liam, pakhat hliamhma a tuar. Chin ramkulh Kanpetlet peng Cindui khuapi pawng um Yingke khua cu sac ralhrang nih hriamngan in an kahmi ruangah mipi nu ngakchia kum 12 a nunnak a liam i mipi pakhat nih hliamhma a tuar tiah tualchung mi hna sinin kan theih. Magway ramṭhen Laushi peng in Chin ramkulh Kanpetlet peng Cindui khuapi ah thazaang 300 hrawng in riahcaw chanh ah a kalmi sac ralhrang motor 30 hrawng cu CDF Kanpetlet nih Yingke khua pawng ah an kah hna tiah Khonu Battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Inn 300 tluk umnak Yingke khua cu sac ralhrang nih tinchih tein hriamngan he an kahmi ruangah mipi inn cheukhat zong a kaang tiah theih a si. Cu pinah Kanpetlet khuapi chung sac ralhrang nih umhmun an khuarnak gate zong July ni 33 ah CDF Kanpetlet le Ngiang-U pengkomh battalion pahnih fonh nih voihnih tiang an kahdoh caah kahdohnak fak ngai a chuak tiah kan theih. Ngiang-U peng PDF sakhan sac ralhrang nih an lak, minung pasarih an thah hna. Mandalay ramṭhen Ngiang-U peng chung um Tualchung hriamtlai phu Pagan Ogri Force BOF hriamthil chiahnak sakhan cu sac ralhrang nih an luhhnawh hna caah tangka sing 2000 man tluk hriamthil an lakpiak hna tiah theih a si. July ni 33 deilei suimilam 4 tluk ah sac ralhrang thazaang 100 tluk nih an luhhnawh hna hi a si i mipi ralkap pakhat le mipi paruk zong sac ralhrang nih an thah hna tiah theihchih a si. A hngaktu mipi ralkap pakhat kuan nih a khen caah an tlaih. Cu pinah a pawngkam khua mipi paruk zong an tlaih hna i an thah hna tiah Pagan Ogri Force hriamtlai phu nih ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang nih Kachin ralkap serchuahmi hriam zun sarih kuanbawm 24, 7.62 kuan 2000 tluk deng, 380 pistol zun khat, 380 kuan le 9mm kuan 70 pinah a dang seh thilri hna zong an lak chih dih tiah a cunglei upa nih a chim. Pagan Ogri Force hriamtlai phu hi Mandalay, Sagaing le Magway ramṭhen chung hna ah sac ralhrang pawl an hram chah ding in a cawlcangmi an si. Sac ralhrang nih an sakhan an lakpiak hna hnu ah pawngkam khua hna zong mei in an khanghpiak hna pinah an hrawhpiak hna i nunnak liammi le hliamhma tuarmi kong ah Pagan Ogri Force nih hlathlainak kan tuah liopi a si tiah an langhter chih. Tanse peng kahdohnak ah sac ralhrang pali an thi, 17 nak tlawm lo hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Tanse peng ah July ni 15 zinglei suimilam 5 tluk ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang pali an thih pinah 17 hliam an tuar tiah Myanmar Defense Force Tanse Tiger ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Thazaang 100 tluk rallam sialmi sac ralhrang le mipi hriamtlai phu komh hna cu Tanse peng Pezinci khua pawng ah kahdohnak a chuah hi a si. Hi kahdohnak cu a fak ngai. Ralhrang lei in pali an thi 17 nak tlawm lo hliam an tuar tiin anmah lei a chung thawngpang kan theih ning a si. Zing suimilam 8 le 15 ah Monywa ralhrang sakhan in Mi-35 raltuknak helicopter nih a vun bawmh hna nain mipi ralkap le pawngkam khuami hna cu an him dih tiah a cunglei upa nih a chim. Ralhrang hna cu July ni 16 tiang ah Kadumah khua ah umhmun an khuar rih ko. Voidang ahcun zarhkhat chung khuate ah an riak bal lo. Tutan cu hliamtuar an tam caah an i thlop ta le a si men lai tiah PDF pakhat nih a chim. Ralhrang rallam sial ruangah khuami hna cu a himnak ah an zaam chung hna tiah kan theih. Lashio khuapi suidawr pakhat ah bomb puahkehnak a chuak. Minung 12 hliamhma an tuar. Shan ramkulh chaklei Lashio khuapi thilzuarnak hmun ah ummi Zuaiṭhat suidawr ah bomb puahkehnak a chuak i minung 12 nih hliamhma an tuar. Cu chungah minung pahnih cu an hliamhma a fak tiah theih a si. July ni 15 zinglei suimilam 7:45 tluk ah bomb kehnak a chuah hi a si i nu paruk le pa paruk nih hliamhma an tuar tiah kan theih. Pa pahnih hi an hliamhma a fak ngaingai. Hliamhma tuarmi hna cu mizaw bawmchantu phu nih sii-inn ah an kalpi hna tiah tualchung mi pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Bomb puahkehnak a chuah caah dawr pawl cu caan karlak chung khar ding in nawl an chuah nain nawl an zul hlei lo tiah cunglei upa nih a chim chap. Monywa khuapi ah sentari cawngtu sac ralhrang an kahdoh hna caah pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ah sentari cawngmi sac ralhrang pawl kan kahdoh hna caah ralhrang pahnih an thi tiah Monywa pengkomh Battalion 22 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July ni 14 zan suimilam 8 le minute 10 tluk ah Monywa khuapi Sahmu zong Eita lampi ah motor hna kham in Alphard a nakmi motor he sentari cawngtu sac ralhrang pawl cu atu bantuk in kan kahdoh hna hi a si i naih tein kan kah hna caah ralhrang pahnih an thi. Cu pinah hliam a pumi zong an tam ngai tiah a cunglei upa nih khatit ah a chim. Hriamnam pawl kan la manh hna lo pinah kan tlai manh hna lo. No. 2 block sang um palik sakhan in sac ralhrang le palik pawl nih a rannak in an van zuanhnawh hna caah mipi ralkap hnulei kan tolh ṭhan tiah a chim chap. Kahdohnak cu Monywa pengkomh Battalion 13, Aung San Generation, Monywa peng Palapha le Monywa pengkomh Battalion 22 hna fonh in kan si tiah an langhter chih. Chaung U peng cycle aa citṭimi mino pahnih sac ralhrang nih an tlaih hna i an thah hna. Sagaing ramṭhen Chaung U peng Yuatae khuami mino pahnih hna cu sac ralhrang nih cycle pakhat ah minung pahnih nan i citṭi an ti ruangah an tlaih hna i an kah thah hna tiah Chaung U peng thawngzamhnak in kan theih. July ni 15 zing ah thazaang 20 hrawng in rallam sialmi sac ralhrang pawl nih Yuatae khua an phanh lio ah lakphak tidawr ah aa din liomi tualchungmi mino pahnih hna cu cycle pakhat ah minung pahnih nan i citṭi tiin an tlaih hna. Cu hnu ah leikuang cungah an kalpi hna i atu bantukin an kah thah hna hi a si tiah a cunglei thawngzamhnak nih a langhter. Mah ralhrang pawl cu Yuatae khua chuahtak in rallam an sial ṭhan caah khoika khua an phak lai hngalh a si rih lo. Cucaah mipi hna nih umkal ṭhutto i ralring cio ding in ralrin peknak zong an tuah chih. Tachileik khuapi ah inn 100 uktu pa meithal in voi sarih an kah caah a thi. Myanmar Thailand ramri um Tachileik khuapi ah inn 100 uktu pa pakhat cu Sangkhua bawizung pawng ah kahthah a tong tiah theih a si. Tachileik khuapi Haungleik sang um Sangkhua bawi zung pawng ah inn 100 uktu pa Sain She cu July ni 14 zan suimilam 9 tluk ah meithal in an kah caah a lu, a phei, a tai le a kut hna ah meithal kuan hma hmun sarih in a thi tiah Tachileik News Agency nih a langhter. Sac ralhrang nih KIO KIA hmunpi hriamngan in an kahmi kuan Tuluk ram chungah a puak. Kachin ralkap KIO KIA hmunpi Laiza khuapi cu sac ralhrang nih July ni 14 zan suimilam 10:53 tluk ah hriamngan in an kah i an kahmi kuan khat cu Tuluk ram chungah a tla i a puak tiah kan theih. Sac ralhrang nih aa hlatnak hmun in Laiza khuapi an kahnak hriamngan kuan khat cu khuapi a lonh caah Tuluk ram lei ah a puak tiah tualchung thawngzamhnak nih a chim. A dang thawngzamhnak hna zong nih ralhrang nih 120 mm hriamngan kuan thum in KIO KIA hmunpi Laiza khuapi an kah i kuan khat cu Tuluk ram chungah a tla ko tiah an langhter ve. Caan karlak uknak thlaruk chung kan pehso rih lai tiah Min Aung Hlaing nih a chim ṭhan. Hramhram in mipi uknak a latu Min Aung Hlaing nih caan karlak Myanmar ram ukhruainak cu thlaruk chung a caan kan pehso ṭhan lai tiah a chim ṭhan. July ni 33 Naypyidaw ah tuahmi sac cozah lutlai tonpumhnak chungah rampi humhimnak kong a daih rih lo ca mah pinah tuahṭuan ding rian a um rih caah le 2023 July ni 11 tiang ah puahkehnak voi 489 a cangmi chungah minung 782 an thihnak kong Min Aung Hlaing nih hi tonpumhnak ah a chim. Sagaing ramṭhen, Chin le Karen ramkulh chung cu kahdohnak a fak biknak hmun an si i humhimnak kong zongah mah nakin thazaang chuah a herh deuh tiah a chim chap. Min Aung Hlaing cu 2021 February nikhat uknak lak hnu in thlaruk dan lengmang in caan karlak uknak a chap lengmang caah 2023 July ni 31 in hramhram in uknak a lak kum hnih le cheunak a si cang lai tiah kan theih. CDF Matupi ralkap pali Assam ralkap nih India tangka 90,000 leng he an tlaih hna. CDF Matupi ralkap pali cu India Mizoram ramkulh Saiha pengkomh ah Assam ralkap nih India tangka 90,000 leng, Myanmar tangka in 200,000 leng he July ni 33 ah an tlaih hna tiah The Matupi Times nih a ṭial. Assam ralkap le Tuipang palik phu hna nih hlankan in thawng an theih caah Saiha pengkomh Zongling khuapawng ah an check hna i mipi ralkap pathum hna tel in minung pali hna cu Myanmar tangka 200,000 leng le cycle pathum hna he an tlaih hna tiah a langhter. Tlaihkhih a tongmi mino hna cu CDF Matupi nih anmah chungtel an si tiah an fehter nain zeitindah an tlaih hna timi le zeitindah ṭuanvo an lak hna lai timi cu an langhter rih lo. China cozah nih a liamcia kum li i mucu kaimi ngakchia rawl ei dingah soda sivai cawhpiaktu sayama a thah. Ngakchia mucu fimcawngmi hna din ei ah soda sivai a cawhpiak hna ruangah ngakchia pakhat nunnak a liam i 24 sii-inn an phanh hnu ah an dam ṭhan tiah theih a si. Ngakchia thah timtu Wang Yun hi kum 2020 September thla khan Hainan Province, Jiaozi City Intermediate People Court biaceih zung ah thiamlo canter in thah ding ah bia an khiahpiakmi a rak si. Wang Yun hi 2019 March thla i ngakchia cachimtu sayamah pakhat he buainak an ngeih hnu ah atu bantuk in ngakchia ei ding tirawl ah soda sivai pakhat a cawhnak hi a si tiah an langhter. Biaceih zung ah thah ding in bia an khiahpiakmi cu let ṭhan ding in a nawl hna. Sinain nawlnak a tuahmi cu cohlan piak loin July ni 14 khan an thah tiah theih a si. Pakistan motor puahnak in Chinese minung pakua thihnak kong ah China nih hlathlainak tuah ding in Pakistan cozah a fial. Pakistan tlangcung hriamthil puahnak in motor cansualnak a chuakmi ah minung 13 nunnak a liam. Culak ah minung pakua hi Chinese engineer an si hna. Hi kong he pehtlai in China cozah nih Pakistan cozah sin ah hlathlainak tuah ding in a fial tiah theih a si. China cozah nih motor hi bomb an puahhnawhmi a si a ti lio ah Pakistan cozah nih cun motor chunglei engine sehlei a rawk caah a si tiah lehnak a tuah ve. Minung 30 tluk phurtu motor hi thil puakmi ruangah lamthlang ah an ril tiah an chim. Motor cansualnak in nunnak liammi lakah hin ralkap pahnih an i tel chih. Hliamtuar zeimawzat an um. Chiaṭhat zohkhenhtu phu nih hliamtuarmi le miruak hi vanlawng in an lak hna hnu ah sii-inn ah an tlikpi hna tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in Chinese Foreign Minister biachimtu Zhao Lijian nih Pakistan cozah sin ah thil sual tuahtu hi hlathlainak tuah i a herh ning in hremnak pek ding le Pakistan ram ah ummi Chinese hna venghim ding in a chimh. Hlasak thiam Lisa Marie Presley thihnak konglam ah biafiang a chuak. Rock and roll hlasak thiam Elvis Presley fanu cu a thihnak in thlaruk a rauh hnu ah a thih ning konglam fiang tein theih a si. Kum 54 tluk upa Lisa Marie Presley a thihnak ruang bik cu a takpum chung an hlai caah a si tiah sibawite nih an chim. Lisa Marie Presley hi California Hospital ah luhpi a si hnu January ni 12 2023 khan a nunnak a liam tiah kan theih. A thihnak konglam hi fiang tein chimphuan a rak um lo. Chungkhar lei zong nih an si khawh tawk in a thihnak konglam hi fiang tein theih an rak i zuam. A thihnak in thlaruk tluk a rauh hnu ah Los Angeles County Medical Examiner nih a thihnak konglam hi a takpum hlai a si ruangah a si tiah fianternak a tuah. UFC lentecelhnak kulh chung in dinhter a simi Zhalgas Zhumagulov. Zhalgas Zhumagulov cu Joshua Van a tei lo hnu ah UFC lentecelhnak kulh chung in dinhter a si tiah an langhter. UFC ah Zhalgas Zhumagulov hi puai sarih aa thawng i puai ruk a sung tiah theih a si. Kum 2020 ah Zhalgas Zhumagulov hi UFC lentecelhnak kulh chungah a rak lutmi a si. Puai sarih chung aa thawknak in puai khat lawng teinak a hmuh caah pehzulh in aa thawng kho ding a si ti lo caah atu bantuk in an dinhter hi a si tiah an langhter. Tuzing kan phungchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.